nyo marafa kuɣa maa di shɛli ni gbaabu o ba lu mɔri maa ni gbaabu. Sonunu a ka a yɛn di shɛli tuntɔɣu nuu zuŋɔ ti mi yi gbaga ti zaŋ lais ni kom n sugu kuɣa. N puri ba garingo polo. Yawa. Ka di ŋmanila ʒima maa na dee di kuli puhimi yi. Kpe ŋɔ maa kuɣa ata ka so yihi nimaani. Kpe ŋɔ dibaayi. Dimbɔŋɔ maa di nyɛ kuɣ yini, to din ka so wolim hali ka ti yaa niŋ ti zali di nyaaŋa. Din mi ni kul yi ŋɔ maa, di naam maa, paako kam maa na. Zɔri, a gbihiya bee? Bini so de n pihi Adama di zuɣuya ka a zaŋ ti ti ŋɔ ti yɛna yaa. Sayina puni kunna n-ti nya n doo, ka teei ka o yi wundaŋ ni n doo, n ka ti nya ka ʒim yirina a gbaya ni na a ni luɣili kam. N sa ka bɛ dabihi ʒili m paɣa ŋɔ, ti zaŋ dabihi maa labi nimaani ka kpuɣi a na n-zaŋ a ti ti o. Ti ya ŋɔ ŋuni n-deei ŋuni n-tooi tibiri lala bini. To, ka di sa paana ka o sa yɛli ti ni to ti kulima ni din paai saha shɛli ŋɔ na ti kulimi ka deei ka o tum o tuma biɛhi ŋɔ yi mi ti labina to ti labina ni ti ti nya a ni sa gbihi shɛm. Naawuni sabila Naawuni zuɣu polisi nim zaya ŋɔ kuma shɛm maa wo ni bukanim bɛ sa kuli kariba mi la hali ŋmɛri marafa nim maa yiriŋ mɔɣu maa ni fa ka n kuna n sa ti n lee n luki dee yisa nyɛma maa ka o yɛli yɛltɔɣa maa di waɣa pam ni ku yɛn nyɛ shɛli nyɛla Naawuni ni alibarika niŋ. Mani tamali to ka n dee kambi tamali tamali di zuɣu ni ku kani kpɛ ŋɔ maa a ku nya ninvuɣu suma ka so yɛn ya biɛhigu ku wuhiri ni yi nyɛla ninvuɣu suma n ku yɛn kpalim bela yi sani hali ti nya alaafee. Ti gba ku yɛli ti ni deei ti taba ka a nya alaafee naai ka ti deei ti naan bahi ka a deei a labi a biɛhigu shee. Yi tamali nima yin tooi be ti yiŋ. Naawuni niŋ ti ka To. Eh. An deei dimbɔŋɔ. A yi zaŋ li kuli a, yi zaŋ o kuli ka a ŋmali. N yi gumbihi maa biɛli ayopɔin dibawopɔin m baɣisili ka di bi zaa ha ka a pa bochia n zaŋ bochia kom maa n niŋ niŋ di puuni yi larigili ka yi niŋ niŋli din ka yɛn niŋda dabisi muna ata yum maa din kpi yawa ti bi deei ti bi tooi da guʒiɛɣu maa na yawa labisi niŋ labisi yawa eh di saɣaya di saɣaya saɣaya eh zaŋ niŋ zaŋ niŋ eh oi saɣaya ala bala ami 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 eh zaŋ la kuli eh to. An yɛ tin kana maa yin daa kana ka ti paŋ ya laɣiri maa yuma ayi n chani maa yi bi kana ti yo laɣiri maa ɔfis nima zuŋɔ ka bi tim tina ni ti kana ti deei laɣiri maa di zuɣu n tahi ti na. Yi kana maa yi di chani ka n puhiya bee yi di puhiri ma bi ka naan zaŋ yi ni ti shili n-chani na ka yini bi niŋ suɣuro n yɛwa nyini nyɛ di doo karachi balimi m piribu maa tiŋa. M ba Zakari, a nyɛ tin kana maa ka balimi yɛtɔɣa n-nyɛ li. Yi ni deei laɣiri maa, di yuma ala m-bala, di yuma ayi m-bala, yi bi kana nti yo. Di zuɣu tin kana maa ka a kpe nti zaŋ laɣiri maa na bee ka ti chɛ ka poliŋ maa gbaag a ka ti zaŋ a chaŋ nti kpari. Karachi, Ɛɛm, yuuni maa saa daa bi mi saɣiti bindira maa zuɣu di daa chɛmi ka di bi niŋ. Amaa yuuni ŋɔ Naawuni yiko ni o nam puuni a yi chaŋ ti nya vari, a ni baŋ ni yuuni ŋɔ Naawuni yu ti saa mini saɣiti bindira maa. N zuŋɔ n di yɛn suhimi ka a balim m piribu ŋɔ maa yi ti ma saha biɛla. Pɔhim yi kuli ŋme biɛla, n ni zaŋ paɣibu maa chaŋ ka ti ti ŋmaai ŋmaai shɛli n-fiɛbifiɛbi li zaŋ leei kana Tamale nti deei nti kɔhi n-yo samli maa. Tinim gba bi bɔri samli maa ni doli ti ni. Dagbamb bin yɛri ni a yi di ka yo, a sani maa n-di, ka n ti ni di ka bi yo, a ti sani lahi labina. Yin kɔritila a nyiripaɣa ni nyɔhindi maa. Yɛtɔɣ waɣila ka a ʒe m-mali ti maa, ka a kpe nti zaŋ laɣiri maa na bee ka ti chɛ ka poliŋgu maa gbaag a ka ti zaŋ a chaŋ nti kpari. Hey! Tɔbiri ka yi yɔri li. Ka wula bɔ ka bɛ lee bɔri ka ku kana ti ʒi sambani ŋɔ ni tahiri lala ka nir yɛn dɔni ka kɔŋ doo maa? Kom yɛn tima la yɛlli ka yɛn n dihi ka ku wum yɛtɔɣa yɛkpeeni maa n-kɔŋ la bia wula wula alaafee? M ma din biɛri ma, ma ka a yɛtɔɣa m-bɔŋɔ ka a yɛn bɔhi. A yi dan ni ka a ti daa deei ti laɣiri maa yuma ayi maa, o kana ti yo samli maa, ka a ti yina ti bɔhi ti ni wula alaafee yi yola samli maa. To di zuɣu ka ti kana maa, o kpɛn ti kpuɣi liɣiri maa yina bee ka polingi maa gbaag o ka ti chaŋ. Ka laɣ kpɛɣima ŋɔ maa zuɣu, laɣ kpɛɣima ŋɔ di zuɣu ka yi kpe duu ni nti dɔni, yi ku yo vuri halli ka n kɔŋ gbibu. Shee a nya gɔb shɛli din mali ma ka n yɛn dɔni ka kɔŋ dɔnibu yaɣa laɣ kpɛɣima ŋɔ zuɣu. Laɣiri maa laɣ bɔ n-nyɛ li? Liɣiri ala n-nyɛ li ka di yɛla ti bɔbi ma halli ka n ku tooi gbibi. Yɛlim ba ni bɛ chɛ ma biɛɣuni kurigi anii bɛ sa labi na nti deei laɣiri maa. Laɣ kpɛɣima ŋɔ nyɛ dini? Ai! M ma din biɛri ma, a yɛli ti ni biɛɣuni kurigi anii nti sa labina ti deei laɣiri maa. Biɛɣuni kurigi anii ti sa n-labina. A nya ti ni kana kpe ka diɛma zuɣu ka ti kana kpe. Biɛɣuni kurigi anii maa ti sa kana ka sa bi gbaai liɣiri maa ti nuu ni. Biɛhigu sa n-niŋ a yoli. Di zuɣu ni yɛra maa ni zaŋ ba ka ti kuni, amaa biɛɣuni kurigi anii wakati ti sa m-be a yili ni. Di zuɣu ti ni yɛra maa, Naawuni ni ti jahi a. Ya ka a nya lala na? Miliyon kɔbiga, ya ka a nya li? A yi na wula? Ma yili ŋɔ sani maa, saanso ŋun be yili ŋɔ maa, ŋuni n-yɛli ni n yɛla ni o yɛn gbihimi ka ku wum vuri maa, ka man yiɣisi yina ka o ti bɔhi ma ka n yɛl o sam shɛli din doli ti yili ŋɔ samli ni du ti shɛm. Ka o yɛli ma ni to ni n yina ti yɛla ni a yɛlim ba ni bɛ chɛ ma, di zuɣu tam shɛli ni yina ti yɛli ma ba ni ŋuni n-ti lala tam maa. A nini tiɣ o? Ai! Ni a yɛlim ba ka bɛ chɛ ma ni o san yoli la ni bɛ sa labina kuriga a ni ti deei laɣiri maa. O! Ŋɔ ŋuni n-yɛli. Manager. Manager. Manager na na albarka. Ami, ami. Na un sɔŋ ma. Ami, ami, ami. Allahu akbar. Mana kalan ba. 6,000 Ghana cedis. 60 million. Ah. Kai kula abin yi ne 400 ma. Manager, bai bai eh sunan bai yi. Ai, na zarge ya. Duk wata kun tuksile mai zare. Yi dai 6,000 ma. Ya ka yi 400, ya ka kuma 5,600. In yi mata tuna yi. Mashi ku zaŋna ka nyin baŋ din tu ni di niŋ shɛm. Kai kula to ka ŋun nyɛ zaɣ wuli. Manager nya 400. To, ŋuna n pooya pam ka paai. Ma manager. N pooya ka paai. To amaa ni ni bɔri ni yɛla shɛm yaa. Sɔŋsim kam zaa ka a yi bɔra, nyin di niŋ zinkiri chɛ ka m baŋ. A wumya bee o? Domin a ni ʒiya maa, a nyɛla ninvuɣ so ŋun kpaŋdi a maŋ pam ka mali sɔŋsim ni niriba, dinzuɣu lala sɔŋsim maa time shɛli kam zaa ka a yi bɔri li, nyin yɛlim ma. Di zuɣu Naawuni ni sɔŋ a ni bɔbu. Naawuni ni sɔŋ a ni bɔbu. Manager. Manager m paɣiya pam. M paɣiya pam. Manager din kuli lan beni ka m bɔri ni n yɛla. N ni be tiŋkpaŋ shɛli ŋɔ maa ka m bɔri ni n laɣim a mini Naawuni kaman n ka ti chɛ ka vuhigu baŋ ni m be dee lala tiŋkpaŋ ŋɔ. Sununi mali niŋla n niŋ gutulinsi. Allahu Akbar. N niŋ gutulinsi. Allahu Akbar. Naawuni gafara. Manager Naawuni gafara. m paɣiya. A suduya. M paɣiya pam. Chɛ ka a nini tiɣi ma. Allahu Akbar. Chɛ ka a nini tiɣi ma. Manager nini tiɣi a. Inshallah. A ni kuli niŋ ma binshɛɣu. Naawuni zuɣu di kɔŋko N na niŋ din gari la. Allahu Akbar. Nyin dee yɛli ma. Allahu Akbar. Naawuni Mali gafara. liɣiri maa na beni pam. Inshallah. Liɣiri maa na beni. Kam zaa ka a ku bɔri li nyin tiɣi ma Allahu tabili. Akbar. Din paaga. Di zaa. M paɣi pam. To. M paɣi. Di zaa. Ti lan niŋ yɛltɔɣa maa. Manager. Sunu. Wɔgaligu ŋun yaa. N yɛm n daa niŋli ka deei ka zali ti. Gbaŋ gbaŋ. To. Zori. Yawa. Ka nyɛ ka bɛ zaŋ na kpɛ ŋɔ la. Yawa mani. To, to a nyɛ bɛ o. Ma shɛba n daa piha n zaŋ a na maa bɛ o. Dini n nyɛ a gba ni pi o ka gba zaŋ o maa na. Bɛ ka lala. Lala m bala. Di zuɣu zaɣ viɛlli bɛ yɔrila zaɣ viɛlli ka zaɣ biɛɣu ka bɛ yɔ zaɣ biɛɣu. Zaɣ viɛl shɛli a ni daa niŋ la a daa dimi zali din ka a yɔ ŋɔ maa. Biiri daa chaŋ ka chɛ a, a gba naan chaŋ ka chɛ o. Di zuɣu ni ku vo lɔɣu ŋɔ maa zaaha bahi maa, di naam maa. Wɔɣ biɛɣu n-dim o maa, m-be vo lɔɣu maa zaaha bahi. Zuɣu yɛtɔɣ shɛli lahi kani, zaŋ o ki kuli. Di saɣiya, di saɣiya, di saɣiya. Bɛ mi de, bɛ mi zaŋ li wumsi ti. Ti ni faarimi bahira, ee, zaŋ o ki kuli. Bee yi ku nya liɣiri maa dirili jɛbima jɛbima ka bi lahi tiri niriba jilima maa? A nya ka ti chani nimmɔhi chandi ŋ-ŋɔ ka a zaŋ a foon n-kpa a tibili m-bɔri ni bɛ naan chirisi ti mi ti tuma shee. A bi mi ni nimmɔhi chandi ka ti chani maa? Tiŋkpan nir mi daŋ a n-yusiri foon piɛlli ŋ-ŋɔ. Mazali ka ti ti soli ka ti kpe ti tum ti tuma ni nyɛ shɛli. Madam biɛrima, a sa ti ti dabisili ka ti ti saha, saha maa paaya. Kpɛmi zaŋ liɣiri maa ti ti na ka ti ka saha. Di kuri saha, saha kani, yaa yi kpɛm ti zaŋ liɣiri maa ti ti ka ti chaŋ. M ba Zakari, ka o lan yɛra ka yi mali ma n-wolisiri ŋɔ bee ti chɛ ka polo ŋmaai n-zaŋ ka o gbaai ka ti chaŋ bee wula? Ka wula ka yi niŋ saha kani ti niŋ ka saha ni ti ka ti say ka yi mali ma n-wolisiri ka yi mali ma n-wolisiri shɛm maa? N ka n chɛ o ka o gbaya ka ti chama. M ma din biɛri ma, a sa ya ti mi ni kuriga anii. Kuriga anii maa di yaɣila minti pihita ka ti niŋ ka paana ŋɔ. Ka ti lan kana ka yɛn ti zaŋ laɣiri maa yina ka ti chaŋ, ka di kuli lan nyɛla ʒee kɔbiliri a ni niŋ di ka saha ŋɔ, no time. Yi sɔhiri pam, Naawuni zuɣu yi sɔhiri pam. Ni ni wula ka man sa yɛli ya ni yi kana, ka yi ni kana maa dini ka n yɛli ya, yi wum n noli ni yɛtɔɣa. Ka yi kpɛna nti ku diri dundɔŋ ni n-ku nya bibibibibi n-ku ŋmɛri vuri ka lɔɣu laɣ chɔɣimi ŋɔ laɣ kpiisi ŋɔ zuɣu. Liɣiri maa liɣiri a la nyɛ liɣiri a la nyɛ ka di yɔbi ya nyaŋ eh nir ŋun ni tooi bi saɣi binshɛɣu zuɣu ka yɛn ni o saɣi li ni na wula ai ʒiya kaman kana. Kama ka bɔ tili shɛm maa n tɛbi ka alaafee ya. O ka alaafee. O tumtumsa o wum alaafee la ni ni ti ʒiya ka o kana ti gba mali saha ka o yuli ka o kana. Ka nyɛ tinsi nim maa liɣiri nyɛli bee Ghana nim yi bi dirila lala liɣiri. Nyama kuɣu n ʒiya maa zaŋ na nti ʒini kali a yi kali di bi paai ka a yɛli. Kpɛmiya. Yiri mi lari yɛn nyaŋ ti mi. A ŋɔ di bi nyaŋ ti. Kpɛmiya. Yɛn bin chɛn doli ka pa chɛn. Yaɣa le nyɛ so ŋɔ maa. Maa mi, ma ninsal ŋun dina, ŋun dee ni daa ku pali alikauli ni o nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn ti ti la aliɣiri maa. Di zuɣu ka Naawuni ŋme o bahi ti maa na. Oi, oi, maa gafara. Oi. Amaraba. Oi. Na, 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 na. Ka tuma be o. Na. Oi, na, man boli ma. Ti kuri maa gbuni. Man boli ko di ko la ka kana ti di ti jeli ma. Di niŋla man lahiʒiri. Na ku bɔrimi ya. Na to kpɛla o. To amaa ni ku bɔrimi. Ni bi baŋ nyin tooi yo yi sama ka di pali so nyiŋgoli ti ni to di chɛ ka n niŋ shɛm maa paɣ Naawuni. Ka baa ŋun daa lan bɔri ni o bɔhi ma wum ma ni bo n-nya a luɣ shɛli polo deei laɣiri maa. A, o ni ŋmaligi maa bi nya ka o kpɛla duu. N ti yirina gbiri liɣiri maa. Ka mi ni liɣiri ka duu ka o ti yirina ni liɣiri. To koro ni ka n zani ka zaŋ liɣiri maa ti o maa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ti paɣaya, ti paɣaya, ti Ti paɣaya, ti paɣaya. Naawuni chɛli ti ti taba. Puŋɔ ma ti gbuni m-pali m bia maa. Ni di yi chani ti niŋdi tɛlitɛli la ka di so. Ka a dii kpa mɔɣu polo zuŋɔ a nya ŋun ti ʒini ŋɔ kunna wula ka ti yɛn niŋ. N ku tooi lahi chaŋ mɔɣu ni biri tihi ni ka bɛ tari. N yiri malila bukaata man ni chanimi ti kabina ti kpaai di shɛŋa hali bisili sanɛli ŋɔ di kpɛn ni kɔbu maa ti puli ni di kani. Fila waɣa diri shɛm maa an yɛri shɛm maa di ŋmanila n suhu n gɔri ka n chaŋ mɔɣu maa ni ti yɛli a sarati maa kuna maa a mi nini a zuɣu ka n chaŋ puuni ti niŋdi maa ni nya biɛla kuna ka ti zaa di ka kana ka a ti ku lahi ʒiya yɛri yɛltɔɣa shɛŋa a ni yɛri ŋɔ maa eh? Salaam alaikum. Salaam alaikum. Wa alaikum salam. Yi ku ʒimi niŋ lo. Na. Karbi wula. Jira yo. Oi. A pumpɔŋ maa alaafee kana zaa. N ku ʒila yuŋ ka a yɛli ti lu n suuni man yɛn bila to kana ti kaaga yɛri tu ka n kana ti deei n ti kaaga nya napɔŋ maa ni bɛ shɛm mini kana tu ka mini maamiliya dee yɛ diri pila maa di niŋ ma nyaɣasim ka niŋ ma nandaama domi din chɛ ka n yɛn ni ka niŋ dee nandaama maa nyɛla n ni kpɛrina n wum ti paɣa maa ni fabili fabili shɛli di gbaai ma nambɔɣu pam to di zuɣu ti ni kuli beni maa ninsal ŋuna a bi mi a ni niŋdi shɛm n-tɛha ka a mi niri yi baŋdi taba to ti kuli baŋla taba maa. N yɛn yɛlimi di yi kuli niŋ binshɛɣukam kaman yi ti kuli bɔri binshɛɣukam yi kpaŋ yi maŋa ka yi dee ka yi yɛli ma. Di baa ban be ŋun ti paɣ puula ŋɔ maa, binshɛɣu kam ka o kuli bɔra nyin kpaŋ maŋa ka a kana ti yɛli ma maa wumya domi Naawuni ŋuna ŋun kuli nam ti maa ŋun nam ti mi ka ti gari taba di zuɣu di ka yɛtɔɣ shɛli n daa bi chani paɣ puula gba ka a mali ka di daa kana shɛm maa di zuɣu din kuli be nyɛla Zaŋ nyɛ biɛla ti nya ka kuli. Diɛndiɛ dimbɔŋɔ di yi nya binshɛɣu kam ka ni pun deei ni pun yɛla maa nyin kpaŋ maŋ ti ka yɛli ma to zuɣu ni deei ni paɣi ka ni pun yɛla maa gba gba ni bɛ shɛli n ba zakari yiŋ maa ni ka n deei ka n bɛ n ti a ku yaɣi kamani yiya dibanahi ni yino n ti ma mi ma tiŋ bia n-nyɛ nyini n ba zakari mi to ni ka n bɛ Ni sa ku abu kuma an san tu. A ko jɛra ko jɛra yi sa ko ko yi juya. Paya paya. Oh, salam alaikum. Wa alaikum salam. Husaina na zanni n ŋɔya m ba zakali o daa bi pili nachimbilisi M be suhu ni ŋɔ. Lala nachimbila maa, o kpaŋ o maŋ pam, o sɔŋdi niriba pam. Ka a ni yɛli mo, Nyama, man daa pun yɛn yɛli li mi bɔndali maa m-bala. Man daa pihi kpe, ti daa ku kpayi bɛ puu maa puuni m-ba Zakali ni yi ku kɔri poli binshɛli. Ka ti ni kpa nini polo kaman ti ni nya polo maa ka dabiɛm gbaai ma, ka ŋuni n-ku fuɣi ka gba dinni. Shee a nyɛla puu maa ni pa yɛligi yɛligiri shɛli. Nyama, ma ŋuna dindali maa ka ma di zuɣu a bi nya m ba Zakari yiŋ na maa ban ku bi lan chani shɛli polo. Bɛ kpaŋ o kpaŋ o maŋ pam. Man na bɔrimi ni n nya dabisi shɛli n-chaŋ ti zaŋ n yɛtɔɣa muɣisira sɔŋ o n-nya Naawuni sɔŋ maa. Bɛ yiŋ maa, a mi ni yɛn chaŋ, a chaŋ ka a mini Di ŋuna m mini m ba ni chaŋ. Ɛhɛn, man din ku yɛri maa a bi nya napari ŋun ni ku fooi. Man ku wummi ni biɛɣu ni naa so yɛn chaŋla shikuru, nyin mi ku bi yɛli di yɛtɔɣa shɛli. Yɛlimaŋli biɛɣu ni so yɛn chaŋla shikuru. O yɛlimaŋli o kpaŋ o maŋ pam m-be suhu ni ŋɔ. Mini m baaba n-daa chaŋ o sani. Naɣilaa daa nyɛla o ni ti ti laɣ shɛli ni ti zaŋ chaŋ shikuru. Di zuɣu biɛɣu ni man so shiri yɛn chaŋla shikuru. Di zuɣu a gba zaa ni bɔri a mini a baaba yi chaŋ o sani o sɔŋ ya. M mini m baaba ni chaŋ. Man gba zaa ni chɛ ka bɛ zaŋ ma chaŋ nimaani ka m ma zaŋ ma chaŋ. Naa ni sib o laara. Nachimbil suŋ ŋɔ, man ŋuna o gbaya kɔri ka n lihi o ya. Napari ŋɔ ŋuna ŋun pun be. Man sa chanila shikuru biɛɣu ni yaa. Dama ŋun bee lan siɣi mɔɣili kom. Dini ni yɛl o ka o yaai. O zɔri ŋmabigi bee? Ŋmabigimi. Ai, ka nyɛ ya ni n ʒili mi ka yi ŋmabigi. To wula ni boli ya maa alaafee Dagbaŋ kpaŋbaŋ yɛli ni a yi ti nya gu baɣili daani to nyin baŋ ni yɛli baɣili n-do yiŋa m ba piri zakali yiŋ sani la tɔhi maa ka o sa ka a ti gbuligi ma tibili Ti ya ŋɔ paɣaba maa o ni chani puni ka nyari bɛ ni diri wahala shɛŋa to o yɛn ni o nyɛla kom tuma yili nima maa ka o mini ba tɔɣisi ka di ʒiya ni di yɛn bɔla miliɔn kɔbisinahi to kɔbigu puuni ka o mi yɛli ni o ni deei pihinu pihinu maa mi ka o zaŋ li zaŋ ti ti. Ka m mi yɛri wuna ni deei pihita ka yi ŋɔ kpambaliba ŋɔ mi pishi ŋɔ mi ka di niŋ toto yi ka yi niŋ toto ka di laɣim ka di zaŋ ti o ka di deei kom maa paai ti na ka n yɛn deei m boli ya na ti gbuligi ya tibili ka biɛɣu maa naan ne di zuɣu ka m boli ya ŋɔ. Naa, n sani maa ni tɛhi lahibali shɛli maa na. Yɛlimaŋli n-nyɛ li, anfaani be di ni, to o nyɛ ka ti ni tiŋgbani ŋɔ wahala be di ni pam. To Naawuni mi n-yih o na ni o yina ti sɔŋ ti ka tiŋgbani maa nyɛ lɛbigimsim. Zuɣu naa, o ni yɛli shɛm maa di viɛla, ti yim zani n-sɔŋ ka kom maa paai ka paɣiba maa gba yi wahala maa ni. Naawuni namla a dahili barika. A yi kana ti yuli Dagbaŋ kpaŋmaŋ yɛli ni nyunyoli tɛha zuɣu ka o bi pahi sakɔro tɔbu ni. O ni yi kpaŋ ti gbaai yɛm shɛli zaŋ ka ŋɔ maa na, Naawuni niŋ alibarika niŋ o. Naawuni duhi o buɣisaa zuɣu ti yi ŋɔ ni ti kom maa shee din niŋ wɔɣiligu pam ka ti zaa mi ti di nyɛ wahala maa ni be shɛm maa ka n zo maa ti yina shɛm maa. Naawuni niŋ a barika niŋ o ni. Domi a yi kana ti yuli ti yaannima bɛ bi nya nyari shɛli ka ti nya ŋɔ. Hali naa ni kuli yɛli shɛm ŋɔ maa tinim ban kuli nyɛ kpambaligu maa eeh tinim maŋmaŋa tinim kuli ni deei n yuli ka di pali maa ka di bahi tɔhi eeh di zuɣu kpala la yuli di dini ka ti nya. Tɔ! Ba kpana lana ka alaafee ka ti naasa boli ya yuŋ laa saha maa. A nyɛ tiŋ naa yaa, o zaŋla o noli n-naagi m ba Zakali yiŋa sani la suhunuunu ni bɛ bahi naai ti. Ni bɛ bahi naai ti. Shiri ku yɛm yɛtɔɣa ŋɔ o ni sa boli ti maa ni di be ka ya ŋɔ ti paɣaba maa bi diri wahala pam ŋun ni kana ya ŋɔ ti nya ba shɛm maa bɛ wahala yaɣiya bɛ yɛn chaŋ kuliga ni kuliga maa waɣimi ka bɛ tooi kom na ka lan labi ka niŋ bɔni bɔni ni di zuɣu ni ka ŋun dɔni tiɛhi tiɛha faatiha ni ŋun dɔnimi tiɛha yaa ni ka yɛn ni o yɛn chaŋmi ti paai ni o chaŋmi ti paai kom tuma yilinima ka bɛ ʒiya ni bɛ yɛn bola paapu M pili mɔɣili ni ha n-voli ni hal ni yiŋɔ Nyaŋfɔŋ bia ni ka di niŋ asama ti yiŋɔ paɣiba ka bɛ toora. Ni o di yɛli la di naai maa ka o bi zani ni ka naan yɛli tiŋ naa yaa ni miliyoŋ kɔbisinahi ka di yɛn di. Nyaŋfɔŋ nira ni kɔbisinahi maa puuni ni o yɛn sula ʒibi bee puli kɔbiga o yɛn vaala pihinu. Ka tiŋ naa yaa ŋun zaŋ o noli naag o maa ni bi fa ti ŋɔ, o mi yɛn ni ka o vaagi pihita ni ka naan zaŋ pishi la n-ti ti tiŋ kpamba, yi ŋɔ kpamba, asanzalnima ni ka ti tɔhi ma mi ni n-kɔbo, n-kɔbo jɛnijɛni di bi pahiri bini. Ti ma yɛmaŋ ni ka o yɛli maa. O ni yɛli shɛm maa yɛmaŋ ni n-nyɛ li. Ka lahi nyɛ bɛ mi ni ti paɣibu ti diri wahala yiŋ. Budaali. A di tu ni yi gba zo ti nambɔɣu. Nyama, yi daa koli n-chaŋ kuligu ŋɔ n-neei biɛɣu chaŋ li, a ti shila kpe tahira ni kukɔɣili bi niŋ. Ni ka n chaŋ ti kpalim kuligi ni ka kukɔɣili bi niŋ. Ka o ti kana ti baŋ ni ti diri wahala. Haba ka tɔhibu ka o tom deei pihinu zaa ŋun sana. O bia m-be ya ŋɔ bee o paɣa m-be ya ŋɔ, a gba ku lihi di puuni. Budaali, ka m bɔri ni m bɔhi a yaa. Ti yaanima, ti ni yiɣisim na yaa, ti yaanim lala ka bɛ daa chana, ka ti banim tuɣi, ka ti gba ti tuɣira bɛ o, ka ti yaansi yɛn tuɣi, ti bihi yɛn tuɣi. Ninneesim n-daa kani, amaa pumpɔŋɔ luɣili kam pa ni mi. Fom a noli, zaŋ a noli ni a naagi suhunuŋɔ ka yi fama. Ka pishi maa ka a yɛn tɔhi hali ka a lee di yɛn tɔhi di puuni hali ma mi ninvuɣ bɔbili n-yɛn tɔhi pishi maa. To nuu kari ni, n nuu kari ni. N nuu kari ni zuŋɔ, n nuu kari ni biɛɣu ni. Bɔ tɔhibu bala ka bɛ tɔhira. Bɛ ku bɔri ni bɛ fa ba yɛn ni tɔhibu. Man ŋuni mi o yɛn niŋ shɛli ka kom kpe bɛ piila paipu dari maa hali ka ti paana ti yiŋ a gba ku lihi n di puuni. M ba, m ma ni yɛli ma yaa, a gba lihiri li mi. Domi m ma ni ʒiya ŋɔ, o nyingoli ŋɔ din yiɣisi hali ni zuŋɔ, m ma na ʒi na n-chaŋ kuliga. Kuliga maa mi ni waɣa shɛm maa. Nasara n-toori kom niŋ ti nyuŋ ka ti nyura bee ka la o mi nyɛla paɣa puulana o yiɣisi ni o ti yɛn chaŋ hali ni kuliga maa ka labina kpɛŋ ŋun baaba maa a na mi n-guhi o je ai sama yi n-sɔŋ ti ma m ma o yɛm bɔŋɔ Labi yɛli Labi yɛli a yɛm bɔŋɔ a yɛm bɔŋɔ suhu Ka lala ka lala ka lala Chɛliya ma chɛliya ma ma ni ko chɛliya ma Ba wumma yɛn nyɛ ŋun ka ŋun yɛm bɔŋɔ ho ti niŋ ka ŋun yɛn niŋ ti maa O bia m-be yiŋ o bee o paɣa m-be yiŋ o. A pa shɛli kom ni ka kuli o ya ka ti diri daanfaani. Wari niŋ. Kom maa yi ku za sambani ŋɔ ka ti yina ti yɛn toomi. Wari niŋ, wari niŋ. Ka n ku za lala naɣikpahi maa, bɔɣa yɛn niŋ li. Bɔɣa yɛn niŋ ba. Fiɛŋ, yɛn chim ba Sha ti kpi ka daŋ maa ka daŋ maa zaŋ naɣibila n-zaŋ mali a kuli ka di naagi. Ŋun kpi, ŋun kpi, to m bi kpi ŋmahim kuma, m bi kpi ŋmahim kuma to m binshɛɣu man naɣikpahi ŋɔ ni, yi ni nya ba shɛm yi chɛ ba lala. Di pa taai ni chaŋ ti gbaai naɣibila n-kɔhi n-di ka ti tɔhi. Aliyu, n bi niŋ yɛda, mani n bi niŋ yɛda, n bi niŋ yɛda, bi jɛn ma yɛn Ka yɛn niŋ ba, a daa ti chɛ ka bɛ zaŋ ka bɛ jɛn ba, n bi niŋ yɛda. Bɛ ka la. Ehe, ni wula? Ah, ni wula? Ka niri mali o yili, n mali o paɣaba, n mali o bihi, ka yi ti lee fo o. N ku bɔri yɛli piina zuɣu, paapu bo n-vɔri chani tiŋ ni. Sarki gafara. Sarki. Ka bɛ mali so sɔŋ o ka a niŋ ka tiŋgbani la. Inspector, a ni kana maa a bi nya ka n ʒila zuɣusaa. O ʒi kama, zaani kama, doo kama, hali gɔŋ gba m bi gbihira, n yi gbihira man bi gbihira. N yoli kpɛm pam ni ni daa boli a na nti zaŋ yɛlli maa n-zaŋ niŋ a nuu ni maa. Buntali ka di ku mali hal ti paai din paai saha shɛli ŋɔ ka so kuli bi yɛli, mɔgɔri bi yɛli. Putiri bi yɛli, sochɛndi bi yɛli ni o kuli nyɛ n zoma lahinli luɣ shɛli polo ka o kpi n-doya. Wula ka a yɛli ma ni n deei? Ka a yɛli ma ni n ʒini? Bee a yɛli ma ni n di? Di kani. Sarki, a nyɛ suhununu din daa karo ka shɛli, ka zaŋ marafa shɛŋa n-ŋme suhununu. Hal marafa maa kukolli zaɣ yini di gbaai suhununu, o ku tooi mali nyɛvili. Kukol ata n-daa nyɔɣ o. Mani ni yɛri ŋɔ Sarki. N dihi tabili kaman suhudoo la ka o nyɛvili puuni. Suhudoo ku tooi kpe o nyɛvili puuni. Inspector, ni nini nyabu ni dihi tabili. Gapaya maa di kuli wummi ka so kuli yɛli ma, Tuununu n-doya ŋɔ, o poomi bee o waami ka n dihi tabili ni suhudoo kpiya. Ai, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa zaasa di ku tooi fa haŋkali. Sati mani inspector, Chief Inspector Gentle Wumi, ŋun ku tooi niŋ ti. Bɛ zuɣu, bɛ zuɣu ka ti sɔŋ ti ka din bili nyɛ. O mi pili ka pili li, Naawuni gafara so ŋun o ni doli kpi ka niŋ bili polo. Nasara! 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 Wai! Wula da Nasara! Nasara! Woi, n Duuma Naawuni, shili bɔ nti nyɛ ti shɛm ŋɔ? Naɣiŋgaribili mini nayili ŋɔ ŋ-ŋɔ tiŋ naa pun wum li gba. Woi! Ma ŋɔ maa zaa di yila a sani. Tiŋ naa ni daa kul zal o zaligu maa daa tu ni a deei li, ka a po ni a pala ŋun yɛn deei li. Ŋ-ŋɔ kuma bi yɛm la yiŋ o samban ni kam. N daa mim ni din paagi ka din ti paai shɛm ŋɔ. N daa mim ni din niŋ ŋɔ. Yi daa mi ni ŋ-ŋɔ maa din niŋ. Man daa nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn tim tɔhigu ŋɔ piligu ka sokam naan yi tɔhi. Ŋɔ zalila kudura naa. Man ŋɔ bi di a yu. Nasara hujja. Baba na zuɣu suhu pali n baba ma na zuɣu baba ni bɔri shɛm di niŋya baba n paŋ o maa Naawuni zuɣu nyɛ n kum paɣa maa Naawuni zuɣu n baba n nam Alo. Baba di paɣa nyɛ n fa Naawuni zuɣu n ba ka yi sani ŋɔ n ba ka yi sani ŋɔ o da yɛ kpa sɔŋ n ba hali daa saɣa deeli n ba puli o kpali o puli ni o nyɛ o kala ka kpa maari ka puli ka nyɛ nasara ku kpimi Yali kara ya ga tirila sulo. Ya nobe sugo nara nara kum chaŋ kuliga. A nyɛ a ni yɛri shɛm ŋɔ. Daŋma nɛma sugo nara ka chaŋ. Ya gba pahi. Man ti niŋ kuhi a yɛn ni mani di bo ka niŋ yira mi ni lala ka tiɛŋ ka Naawuni zuɣu yi ŋɔ zaa so naan ku daŋ ma tɔbu. Ba pali suhu ni alaafee? Sarki, alaafee ka pa alaafee. Na sarki, na. Na, anu ya, na. Sarki na je soho. A daa yɛlimi ni ni ti kuli bɔra saha shɛli kam zaa yuŋ wo wuntaŋ ni wo zaawuni wo asiba wo ni man chɛ ka bɛ deei ka bɛ bola ni hali a gbihirimi di tu ka n bo soya ka a neei ka yɛtɔɣ shɛli din beni maa ka n zaŋ di n tahi Sachin puya ka paɣi din neebu ka chɛ ka bɛ deei bɛ ni neeg a maa. Zaawuni ŋɔ ka n di be puuni kɔra. To n kuli kɔrimi n ti niŋ yɛn suhu ni yɛri tu ni saa maa ni chaŋ shɛm maa yɛn deei m bo soya kuna. To n kuli niŋla lala nia n suhu ni Sarchi n ti gumla kpirim ka n vaai yiɣisi n kabi yina Naawuni zuɣu sarchi Ni kana ti nya binshɛɣu maa, Naawuni gum o dabili kam zaa ka o nya lala bini. M paana ka paɣ puulana, o luhila kom sachi ka o tab gbib o, ka paɣ puulana ŋɔ gbaai yaag o noli ni o yɛli yɛtɔɣa ka kɔŋ, ka ʒima ŋamla luɣilikam, ka o tab ŋɔ niriba ayi ŋɔ ka bɛ gbaai kuhigu o. Sachi ka n ku zani nimaani ka papuula ŋɔ wurisi lala hali nti kpi. Ka n yuli ni daa kana ti deei n yɛla zaŋ chaŋ bɛ ti yiŋ kom maa yɛtɔɣa maa, di ŋmanila sachi di lahi yuui yaɣi. To kaman mi ni yuli maa, di ŋmanila kaman pishi shɛli ti ni daa zaŋ ti yiŋ maa, di ŋmanila bɛ dini n-va ba maa, ka chɛ nyin sachi a yaa yaɣiya ni a tooi niŋ tɔbu sɔŋ ka niŋ wula ka lɛli. To ka n yɛli yaa, di tooi ni n deei n kana ti nya a n yɛla ni pishi maa man suhu nuu ni n deei li pahi m pinu la zuɣu. To zuɣu Naawuni gaafara bini maa di tu ni a yuli ka ti lɛbi yɛli maa ka binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa ka di tatabo ka di ku lahi deei n niŋ yaha. To ni chaɣ n chaɣ bi deei bɛ ni ka ŋɔ m-mali sachi. Di pa taali di niŋ yuŋ asiba salikpɛna ka n bo n sani maa ta. Yi tuma pam. Pama. Na ti ka taya. Yi tuma ma shi. Tuma. Ni ka ti yɛli shɛm maa yi kpaŋ yi maŋa. O tuma maa yi tuma ni. Eh, yɛlimaŋli man gbana kana ti nyɛ tuma maa ni chani shɛm maa di niŋ ma nyaɣisim pam. Eh, din beni nyɛla ban be yiŋ polo gba gbiri kari maa na n-tiɛha ban gba kpaŋ bɛ maŋ pam bɛ gbibu maa gba nyɛla gbibu ku kpe bela yi mini ba ni di ni yooi taba. To di zuɣu din beni nyɛla eh, zuŋɔ ŋɔ yi yɛn dila bindiri shɛli yi yiɣisi yi ni na ʒini di. Yiŋ polo ti booni la fried rice n-nyɛ li. Din beni nyɛla tuma maa ti ni nyamiya pam, ti ni nyamiya. To di zuɣu eh, yi ku gbubi shɛm maa gbubi lala zaŋ chaŋ dee tooni biɛla n-tiɛha ka kom maa ya ka di yi kpe ŋɔ maa niŋ wula m-paai ti na yiŋa ka ti dee ka ti nini maai. To di zuɣu din kuli beni m-bala maa. Ni boli ya maa alaafee ni daŋkpan yɔɣu zino bi gurigiri li. Di zuɣu ka m boli ya ka be kpambaliba maa so ka kpe ŋɔ ni. Yi ŋɔ sani maa gba suhu ni. To o biɛhigu maa di viɛli pam ka mi mini o daa ʒini ka n yɛn yɛn bɔri ni bɛ zaŋ bu saɣiri zaŋ ti o. Ka o yɛli ma ni ban yɛ Tamale ha bɛ bi niŋ la ni bɛ mali bia ti duu la n-shiri niŋ bia maa saɣiŋgu eei to shee m-boli ya na ti deei nti birigi ya tibili ka ti nya yi. Di viɛla, bɛ ninvuɣ suŋ ŋɔ yɛn kpe a zuliya puuni maa gba yɛn kpaŋ bɔrimi ni bɛ bee ka lala. Ninvuɣ suŋ n-nyɛ ŋuna ni kɔhi. Sachi, a ni ŋɔ karimba ŋɔ zuɣu ka a kuli lan piri ŋɔ zuɣu booni ma ni n kuli n la. Mani m-bɔŋɔ ŋuna a di kuli niŋdila din tu ni a niŋ shɛm, to amaa to di viɛla. Afa nim booni binshɛɣu ni aadalichi din ka a niŋ ŋɔ maa. Dama din niŋ ka busaɣiri ba kani, ka n chaŋ ti dɔni ka bɛ mali kuli maa ka n zaŋ busaɣiri na kpe ŋɔ ka o na nyɛ bia. Ti paɣiba ŋɔ maa Naawuni chɛli ba ti ti. Bana n-kuli kpaŋ bɛ maŋa n-gbubi o hali bɛ bi gbubi o ka ba ni m-dɔɣi o, nyini mi gba bi gbubi o kaman ka nyini n-dɔɣi o. Ka ti lan tom nyɛ zaɣ viɛlli shee zaŋ o ni a zaŋ chaŋ ti kpɛhi di ni. Dama m bi mi o yi ni tɔɣisir o yɛtɔɣa shɛm ŋɔ maa di wuhi ni ninvuɣ maŋli m-bala. A ni nya ŋɔ, mani m-bɔŋɔ maa, din man mabiligu yurilim ŋɔ maa n-kuli bala. Dinzuɣu Naawuni chɛ ka di nyɛla o ʒishee m-bala. Naawuni ŋun ʒili ŋɔ nimaani. M paɣa ŋun kuli ʒimi lari ŋmai ŋmai. Musa, maa mi ti yi ŋɔ sani maa. To ŋun ka n yɛri ŋɔ. Laapuri kpana la laapuri naazo laapuri sununu laapuri paɣaba na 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 to ɛɛ sununu di niŋ daliri ka ti laɣim sambani ŋɔ ni a mi gba ni ʒiya ŋɔ a lahi pala sana zaŋ chaŋ tiŋgbani ŋɔ puuni di zuɣu di mi lihi ka ti laɣim ka ti ni laɣim shɛm maa di kuli tuya ni ti zaŋ yɛltɔɣa zuɣu din kam beni a gba mi ya ŋɔ ni kuli larigi ni kuli viligiri chani shɛm a ni deei m-pahi ti yɛltɔɣa naa ni n-zaŋ lala tibili ti a. M ba wula m-poya naa n-deei suhigu. M ba wula alaafee. Ye nir yi niŋ aliheri, di tu ni a nya dabisili n-kana ti puhi ka paɣi ka o dihi tabili ni o ni niŋ aliheri shɛli maa dee a nini shiri dee n-tiɣi a. Ye naa daa ti ma paɣa n-tiɛhi ka ti daa niŋ amiliya yi zaa ha miri a biɛri puuni ka amiliya maa daa chaŋ viɛnyɛliŋga. To din n-nyɛ zuŋɔ n-kuli ʒiya ti ya yaha, ye ti niŋ amiliya maa hali ni zuŋɔ dee m bi tooi kana ti puhi naa. To ka yi chaŋ kpuna pɔŋ kana ti deei nti kaya ya ka ŋmɛ nupuɣu. To bayan suhupiɛlli ŋɔ nyaaŋa, n ni kpahim ti nya shɛli nyɛla ti tiŋgbani ŋɔ ni di ŋmanila di be zimsimli pam. Yuŋ yi sawi, a bi lahi yuuni gbaɣiri di ti ya ŋɔ maa, ya ti ya ŋɔ maa a bi lahi yuuni n-yɛri li din kuli zibisa. To ka n yɛli ya. Di tu ka ti bo soya Ka niɣilim buɣim maa yɛ ka di paai ti baɣa, domi tiŋkpaŋ kuɣili ŋɔ maa zaa ni kuli yuli niɣilim buɣim maa di be tinsi maa pam. To amaa ti tiŋ ŋɔ ŋuna, aa niɣilim buɣim kani. To ka n daa yaa bɔri soya sachi yaa ka bɛ daa ti yɛli ni di tu ka ti vooi liɣiri ka di da pooli nim maa to di di da pooli nim maa to di saha gomnanti gba ni zaŋ o nuu n kpɛhi di puuni man yɛli a pooli nim ŋɔ dabu ŋuna ma gomnanti n di tu ni o niŋ di zaa bɛni a ti bi wuɣi ti maŋa gomnanti ku zaŋ o nuu n deei n niŋ di puuni ma ya yɛri ŋuna di tu ka ti wuɣi ti maŋ pumpɔŋɔ ka nyɛ niɣilim buɣim maa to zuɣu naa ni ku kani maa ka yɛtɔɣ waɣila pam ka n di yɛn niŋ zaŋ kpa di polo tim n tonto maa bi yɛli ti ni ti yɛn nyɛ arizichi shɛli n kpɛ di puuni n tɛha ka gomnanti gba n tim nuu ni ti ku bo kaman miliyɔn kɔbisita n tɛha gomnanti gba ni deei din kpalim maa ni gomnanti gba ni baŋ o yɛn niŋ shɛm ka ti nya niɣilim buɣim maa domin bɛ yɛli ni niri n-nan daa nyaaŋa maa gba nan daa deei a tooni n tɛha yɛtɔɣ shɛli din yaa kuli beni ka n zaŋ na m-bala maa. Naa mi ni yɛri shɛm dimbɔŋɔ ŋuna n suhu ni paligi shɛm maa ka so ka n yɛli ni o ku tɔhi ku so bɛ yɛn tɔhi binshɛɣu bɛ ni ku bɔri laɣ shɛli maa Naawuni gaafara ka so ŋun yɛn deei ŋun bo lala liɣiri maa n-yo ka lala niɣilim buɣim ŋɔ maa ka di be ka di paati. Hawa! Bisa ta nunu mi ma. Naawuni maa barika niŋ. Ye m ba wulana dee bisa sununu yɛliya ni dee dimbɔŋɔ ŋuna tɔhibu kani mali kpana lan palipali bee ka che kpana lan zɔri tɔhibu tɔhibu yɔŋɔ hali ti ya bɛ daa lan yɛn ni ti tɔhi ma ka o zaɣisi bɛ ka la tɔ ka dee o bia paɣa ti kpi bɛ ka la ka bɛ ti lan yɛn ni ŋɔ ŋuna dee di di yaa zani ni ti tɔhi a nya ŋɔ ka ŋun maŋmaŋ paɣa Ihi, amaa n yɛri ŋɔ maa bisa sununu ti puhiri o pam ka paɣir o, ka chɛ o di yɛn be Tamale. O ni diri liɣiri shɛli ŋɔ, bɛ di yɛn guurimi dol o ka malila sata sata, sata sata, ka chɛ Tamale ban diri liɣiri pampam maa, bɛ booni ba la sata. Wula naa, yɛli m ba piri suhumini ni ti paɣiya pam. Di tiŋgbani ŋɔ maa, yi ŋɔ maa o ni bɔri ni o lɛbigi li lɛbigiri shɛli maa, naa n-duhimi o bɔɣu zuɣusaa. Naa n-duhimi o bɔɣu zuɣusaa. Ashee yi be tiŋ ni, yini n-tu ni yi kpuɣina ka gomnanti sɔŋ ya. Dama o daa vo pompi ti ti na. Bee wula? Ka lan yɛn ti ti niɣilim buɣim yaha. To naa niŋ ŋɔ di yiko. O ni lee yɛn ni dee so di yɛn tɔhi kobo la, ti gba kuli mali binshɛɣu ni ti niŋdi. Niri yi kpuɣi na ka o kpuɣi na ŋɔ maa, di tu ni ti gba ku tum o. Sanat, a ʒila kpɛ. Aludina bɛ o suhu maa yuŋ maa dabiɛm so gbaai ma pam so nyaandoya niŋ shɛm maa so n chaɣim tooi bihi ka tɛha lan kpɛm ka o zaŋ so doya shɛm maa di wuhiya ni pumpɔŋɔ saha maa vurimi kɔɣiri maa di mi tu n-yiɣisi zani n-gu nimmohi. Ŋun chaɣ n-yɛli lala. Maa yɛli saha maa a so ku doya bindi niŋdi shɛm maa di lan saha maa paai mi and a kana ti lihi suhuyini o kpɛhi ti vi pam suhuyini kpɛhi ti vi pam ni o ni sɔŋdi ti shɛm ti yɛlli kam ni ku zani wuna binshɛɣu kam ka ti yi bɔri dundɔŋ ŋɔ ni suhuyini wankpamba mi n-yɛli ni nira yi zɔri a vi A mi zɔri o mi dabiɛm, ka a ti paai shɛm maa, ti ku tooi mali ti yɛlli kam m-mali ti o. A ni yɛli di zuɣu ni so nya a ni niŋdi shɛm ŋɔ maa, a ni gba n-tɛhi di zuɣu n-tɛhi di zuɣu n-tɛhi di zuɣu hal ka biɛɣu ŋɔ ti yiɣisi ka n di gbaai ka yɛn yɛla bee n chaŋ Tamale n-ti lee bo tuma. N-tum zaŋ chaŋ Naawuni ti yɛn sheega n-ku gbaagi o, ka bɛ gbaai kuna ka ti niŋ suuna. Bɛ ku gbaai shɛba kuna, suhuyini n-ku yɛn sɔŋ ti, biɛla ŋ-ŋɔ ka o ku yɛn bɔŋ sɔŋ ka ti niŋ suuna. Ti ti ku tooi mali ti yɛlli kam zaa beni. N nyɛ ka a ni yɛli shɛm maa di viɛli pam. Man gba zaa di yi ti bela n tɛha ni ka a kuli yɛli ma maa, di zuɣu di niŋ nyaɣisim pam. Domi a yi kana ti yuli m bi suhu Di zuɣu di bi lan tum ŋ-ŋɔ maa ka di ti yɛn kani ka di lan nyɛla ŋuni n-yɛn di wahala n-niŋ ti ti yaha. Nyama hal a nini di yi ti ku yina n-ku yɛn a chɛli nimaani, di bi niŋ ma nyaɣisim. Zaŋ ma n-wolisi paɣi. Di ni n tɛhi shɛm maa, di viɛla, to amaa Naawuni chɛ ka a chaŋ ka n ti kpe a ŋariŋ nuu ni, ka o leei sɔŋ a, ka a bo n-nyaŋ ti. Naawuni ni tahi a alaafee ka lan labisi a na. Amin, amin. Amin ya Rabbi. Ti ni bɔri shɛm m-bɔŋɔ maa, man diya yihi yɛli a yaa ku saɣi ka a ti ku saɣi deei li shɛm ŋɔ maa. To di ŋun yaa n ku ma n-di saha. Chaɣ n kpe n-su kom maa, maa ni a tooi kom zali. To chaɣ n kpe n-su n-dii O a na bi su? Man na bi su. Yaa ŋɔ n-neegi tɛha maa ni be shɛm maa n tooi su. N ni yɛn ŋɔ a suya. So nyaa niŋdi shɛm yuŋ maa ni tooi su kom. Ku ʒiya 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 ka n kpɛndi n su n yina daa bahi. Ŋuna a niŋdila yɔŋ ka chɛ ka mali ni yɔŋɔ di damgiya na ka a lee paai ka di niŋ mi. Man yuli n-nyɛ Samia mani e bank manager maa. Yo! Kani ka mɔri maa? A nyɛ ti ni zaŋ a na maa. Ti zaŋ a mi na. A ni mali nyɛvili ka a ŋmaai Amaa mi ka nyɛvili ka ti yi bɔhi ka a zaɣisi tɔɣisibu, a ni ku chi a maŋa. Ti yɛn bɔhi shɛli nyɛla yaa ti mini so n-daa mali deal. Hal yuli maa yuli n-daa bɔhi so ni o ni. Ka ti niŋ deal maa ka di nyɛ laɣiri yɛtɔɣa ka o zaŋ laɣiri maa zo ka laɣiri maa ti yihira. Ka ti vihili ka ti nyɛla a nuu bela laɣiri maa yihibu maa ni. Tuhili maa, o daa lan tum tuumbiɛri yaŋɔ. Ka polinsi bɔr o shee. Di zuɣu manija yaa wuhi ti suhu ni be shɛli polo ka nyɛvili tiligi. Domin ti vihiya ka ti vihi wuhi ti kaman nyini n-sɔŋdi suhunono ka o yihiri liɣiri maa. Di zuɣu manija wuhi ti suhunono ni be shɛli polo. Yaa wuhi ti suhunono ni be shɛli polo. Wuhi ti suhunono ni be shɛli polo. Paɣa n zaŋ n maŋ na ni n ti paai Naawuni zuɣu n zaa bi je n bihi ŋɔ kuli nɛma hali ka biɛɣu ŋɔ ti neei nyini n-nyɛ ya ŋɔ paɣiri o sotɔɣinda n zaŋ n maŋ na ti gbubila Naawuni zuɣu a mi yi daa ka ya ŋɔ so ya yɛn kana n zaŋ n maŋ gbubila Naawuni zuɣu ka Naawuni shee ma ni alaafee. Sheeba ŋuna Naawuni yɛn sheegi a mi ni alaafee saha maa n na bi paagi Sanatu ka shɛli n nyɛli saha maa yi paagi o yɛn yimi na zaaha ka a mali alaafee ka o mali alaafee a wumya bee Naawuni n niŋdi yɛlli kam saha maa yi bi paagi n gba ka ni yɛn niŋ shɛm saha maa mi yi paagi n Duuma la Naawuni ŋuni n yɛn yihi o na a wumya bee ka a vuhi ka n gba vuhi ihi a ni daŋ zaŋ zɔŋ kana ŋɔ maa Mali so, di bi so ni din yi ti mi yaɣi ka yi naan guuri na maa. Di zaŋ muɣisi a maŋa, a wum ya boo? Eh, Sanatu? Mama. Eh, faako ni kana. Faako bela na ti tamla naa sani maa wum ya. Faako ni kana. Ka a di a niŋ bindiri tulli m bahi a puli ni. A bi niŋ. Eh, chaɣ m bo dee bindiri tulli ka a bahi a dee a puli ni maa wum ya. Kum gba ni tooi dee n che ka bia maa zaɣisi dɔnibu. Maa wum ya. Kum ni tooi che ka o zaɣisi dɔnibu ka niŋ daa ŋ-ŋɔ maa, ka dɔɣim na bala. Naawuni ʒiɛga ni alaafee. Maa wum ya. Ka n kpe duu bo bindirigu maa na ka a sugi a noli. Maa wum ya. Yuŋ zaaha ka bipuɣimbila ŋɔ zaŋ o maŋ wolisi hali kuli la bi sirigira di la bi sirigira ŋun Duuma Naawuni yɛn ma ʒi ŋɔ ni ka yi muɣisigu ŋɔ ni salinsahi dɔɣirimi ka guŋguŋ dɔɣira maa ni n-gɔhi a la. Laafaya. Na. Tama sim. Na. Bon biya. Na sanata nan ka ta ba. Na sanata. Ti yi ŋɔ paara a shitɔɣu nima. Na lafi. Lafi. Na na n ku ka ti bɔra na ti pala. Dɔnɔ jangoli da ye. Jangoli. N ba ni paɣa yɛn chaŋ voli o o ka yun saa ni zuŋɔ ti na kuli bi baŋ di soli kaman n chaŋ ti fo n na ni nyɛ nyɛri ŋɔ maa. Na da som na. Na. A yi kpɛrila paɣa suhu maa magarim saha maa zaŋ chaŋ kaman kuriga anu saha maa ka o sa pili wolisibu Naawuni zuɣu ka n tari ʒi hali ka daɣu ŋɔ ti neei bia la bi sirigira o kuli durimi o yɛla m pali m malila nambɔɣu n wolimmi je ka n fabili yɛn yiri n nyaa dama m bi mi o yidan ni be shɛli n yiri n nyaa n naan lee che ka a dee a bo motopia ka ti zaŋ o chaŋ Tamale dɔɣite ni nti nya Naawuni ni fanti. O be duu. O be duu. N ku sabindimi ya di di nya a naan bo ya ŋɔ motopia maa ka ti lee zaŋ o chaŋ Tamale ha dɔɣite ni. Solo maka wai wai din ŋuna gbala niŋdi zikiri ya. Dimbɔŋɔ ka yin tɔbu m-bala. A bi niŋ pabu shɛm ka o ti pabu ŋ-ŋɔ. A di bi yi n sani, n gba di niŋ li ni n nya Naawuni ni sheeg o ni alaafee ti ma, dama m pun deerimi, m pun deerimi. Ka di ŋuna, ti lahi mi ka wara zaŋ do so ŋun mali moto kpɛma o yuli booni bo Bahimani. Kpaŋmaŋ ka a deei ka di bɔri o ka di zaŋ liɣiri ŋɔ a gba yi o ka di zaŋ o chaŋ di Tamale. M bi tɛhi ni o mali National Health Insurance gba. Kuli chɛli di zaaha n nyɛ liɣiri.